hverjum degi vinnur hvert okkar sína eigin sigra og tekst á við ólíkar áskoranir. En þegar við vinnum saman verður til eitthvað miklu stærra. Þess vegna hjálpum við fólki og fyrirtækjum að byggja upp, horfa til framtíðar, gera daglega lífið einfaldara. Þess vegna tökum við vel á móti öllum og tryggjum öruggan aðgang að vandaðri þjónustu hvar og hvenær sem er. Þess vegna tökum við virkan þátt í samfélaginu og gerum okkar svo að framtíðin verði betri. Við erum betri saman. Landsbankinn.